Solo un clic. Solo un clic y listo. Nada va a salvarte de este espía. Ni siquiera tu estúpido juego del caracol. Escúchame bien. Aquí nadie tiene un camino. Nadie tiene una casa donde volver. Esto es la guerra. Y en la guerra todo cambia en 2 segundos. Ayer pudimos ser amigos. Hoy enemigos. Mañana, quién sabe. El primer hombre que maté me llevaba conmigo a todas partes. Así nunca más tendría miedo. Espantapájaros lleva dentro un vacío infinito que lo hace descender constantemente a los infiernos. Después de cada tormenta se siente solo. Entonces escabulle entre las sombras para esconderse aquí y pensar. Procura que nadie se dé cuenta de que por las noches el sueño no llega a consolarlo fácilmente. Entonces se le vienen encima todas esas sombras que no le dejan cerrar los ojos. A veces yo quisiera contener ese corazón extraviado, pero da miedo. ¿Qué voy a hacer contigo? ¿Has visto todas las sombras? ¿Has escuchado todos los gritos? Yo conocía bien la furia de todas sus tormentas. Irás a delatarme con Killer. Killer el tuerto, Killer pata de palo. Me descubrirá y vendrá por mí. No le gusta que Espantapájaros se escabulle entre las sombras. Me va a castigar. Killer el tuerto, Killer pata de palo. Una palabra suya y Espantapájaros corre a obedecerle. Acabará conmigo. Tú o yo, maldito. Las piernas me hormiguean. Tiene otra vez esa mirada. ¡Otra tormenta! ¡Mándame otra tormenta! ¡Tú pedazo de bomba! ¡Entonces es una tormenta de bombas! ¡Bajo, maldita sea! Los pájaros se precipitan unos contra otros y te ven. Arrojarán la bomba encima de tu cabeza y caen por todos lados. ¡Quédate quieto! De repente mi mirada se pierde en el cielo gris y las lágrimas negras de las bombas que caen a nuestro alrededor. ¡Espantapájaros! ¡Espantapájaros! ¿Cuántas veces, muchacho? ¿Cuántas veces tengo que repetirte que no debes esconderte así? ¿Dónde te admiro? Deberías estar aquí mientras los demás cumplen con su deber. ¿Qué crees? No le gusta que Espantapájaros encuentre un poco de silencio en su cabeza. ¿Crees que puedes escapar de mí cuando tú así lo quieras? Con su único ojo, él puede verlo todo. ¿Qué loco pensamiento andas buscando en medio de las sombras, muchacho? ¡Contéstame! No querrás que pierda la paciencia, ¿verdad? No lleva armas, porque sus únicas armas son las manos. ¿Sabes bien lo que le pasa a los muchachos que se pueden llorar con los jóvenes? No hay cosa que le guste más que el sonido de sus dedos desatornillando el grito de algún rey bailando entre las sombras. Te he permitido sobrevivir para que obedezcas, muchacho. La mejor defensa contra él era no permitir jamás notar su ausencia. Puedes escapar de mí, muchacho. Si no te tenía en la mira, te buscaba. Cuando te encontraba, hacía sonar aquellos dedos por última vez en tus oídos. Hagas lo que hagas, yo sabré cómo encontrarte. Hagas lo que hagas, no podrás alejarte de mi paso. Escucho el rumor del mar. El rumor que va y viene en su vaivén infinito. Y después del mar, las hojas de los árboles. Un jardín. Después de los árboles del jardín. Mi casa. De dentro de tu casa. El canto de mi madre. ¿Quién le canta? A mí. ¿Para qué? Ella canta para que su voz me guíe de regreso. Y como una pequeña rama que se vence a ligero viento, Espantapájaros fue quedándose dormido. Después de mucho tiempo, había logrado que una buena historia comenzara a tejer un sueño para él. Mi pequeño, mira, sí, me miras. ¿Qué haces? Te sueño. ¿Cómo me sueño? Sueño que regresas. ¿A dónde regreso?
Casa. Regresas a casa. La casa. ¿Cómo es la casa? Hay luz. Es la tarde. Abro la puerta y te encuentro ahí sentado. Sueño que estás bien. ¿Te duele soñarme? Ya nada me duele. ¿Me olvidarás un día? Nunca te olvidaré. Yo quise olvidar. Cuando pasó todo quise morirme. Yo también quise morirme cuando no te encontré. Te he buscado tanto. Yo no pude buscar. Mi camino se cerró, mamá. Te sueño tanto. No soy el sueño. Eres alta. Has crecido. Casi soy un hombre. Tengo la fuerza de 10 gallinas juntas, mamá. Siempre serás un pequeño. Tapizado de ausencia de tus sueños. Tapizado de sueños tu ausencia. Dormida te sueño, despierta te sueño. A cada instante. ¿Por qué me sueño? Te sueño porque así regresas. Que soñar con un hijo se parece tanto a salvarlo. No te veo más claramente. Llevas puesto tu vestido de flores rojas. Toma mi mano, No puedo. mi voz, mi sueño. No sueltes mi sueño. No te vayas. No me voy. Nunca me he ido. Voy buscándote, muchacho. ¿Qué hacías entre las sombras? Solo quería pensar. Pensar un poco. ¿En qué pensabas? En mí. ¿Y qué pensabas de ti? Eres un maldito espantapájaros. Eso es lo que eres, no lo olvides. ¿No te parece suficiente saber que nadie volverá a pisotearte como una cucaracha? Suficiente. ¿No te parece suficiente saber que nadie volverá a pasar sobre ti? Sí, es suficiente, señor. ¿O es que quieres volver a ser un pobre diablo? ¿Quieres eso, eh? No, no quiero eso. ¿Quieres que te arrebate lo único que tienes? Solo tengo una maldita arma. No te pases de listo, muchacho. ¿Qué más quieres? ¿Un estúpido ramo de florecitas? Tienes la maldita oportunidad de evitar que te metan un tiro entre los ojos. ¿No te parece eso suficiente? Sí, señor. ¿No querías obtener unas buenas botas? Sí, señor. ¿Un buen uniforme? Sí, señor. ¿Querías ser un héroe, no es así? Sí, señor. ¿Vengarte de todos los que te causaron daño? Eso mismo, señor. Entonces no pienses, muchacho. Obedece. Haz lo que tienes que hacer para ganarte el maldito derecho de seguir aquí. Así que no pretendas mentirme. ¿Con quién hablabas entre las sombras? Solo estaba conmigo mismo, señor. Estar con uno mismo puede ser más peligroso que estar frente